Pamargin IMF World Bank ring Nusa Dua majanten ngicén pawasana ageng majeng industri UKM pamekas ring Kabupatén Badung. Parikrama internasional puniki kaaptiang prasida nangiang industri UKM ring Bumi Keris. Parindikan punika kabaosang Ketua Asosiasi Industri Perdagangan UKM Badung, Asperinda, Putu Andika. Tiosan ngaturang suksma majeng panitia IMF World Bank sané ngicén genah nyobiahang kawéntenan kerajinan UKM Badung, Putu Andika taler nuekang yéning parikrama internasional puniki taler pisanan kaanggén nguningayang majeng para delegasi indik kaluihan kerajinan sané kaduénang Badung sané prasida kasandingang sareng panegara tiosan. Putu Andika nureksain, agengnyané poténsi kerajinan ring Kabupatén Badung taler sampun anut ring prasarat internasional, santukan sampun anut ring pabuat pasar dura negara. Kami selaku Ketua Asosiasi Industri Perdagangan UKM Badung, dalam hal ini belum sampai saat ini belum tersentuh oleh pemerintahan provinsi karena kami masih berpacu kepada pimpinan daerah yang dalam hal ini Kabupaten Badung. Dengan ada pimpinan Bapak Nyoman Giri Prasta selaku Bupati Badung, banyak memberikan suatu terobos-terobosan, inovasi, sehingga mengangkat daripada minat dari pengrajin itu untuk beralih lagi kembali dengan potensi sebasicnya sebagai pengrajin. Karena dulunya mereka sudah beralih fungsi. Dengan ada giat-giat seperti inovasi yang diberikan oleh pemerintah Badung, dalam hal ini Bupati Badung banyak memberikan suatu terobosan dalam hal ini, baik itu di segi permodalan, baik dari segi pemasaran, tentu ini menjadikan sebuah menarik kembali daripada bakat mereka di sektor kerajinan. Kaluihan saking kerajinan Badung minakadi ring kerajinan tenun. Parindikan puniki taler nénten prasida lempas saking panglimbak busana sané wénten. Sufiatna.